मालेमदगी ngasi-ngasimak laising pulap mangkhradi kamdaune laisu mangkhre paw hek tabada chanaba chinjaki mamal atiapakna wangkhatkhine maramdi mapaldagi mahi olakpane mahi singdagi chinjak kya sarakpane sel paibasingna pulap laisin pesinduna thamhogani chak tangba tholakani malem sidagi mi kya sikhine masida natana sanmitlon su kaitharakadoribane matam kharagi matung laidagi horakfam oiba potlamsing khudam oina perfume khohi fresh amadi dry fruit sing juice jam acha thau cocktail thau cotton fee asina chingba amata fanglaklaroi lahi thakpa haira chaba jibasing pulap mangkhibata natana makhoida chaktaramba atai jiba panbasing su chaningai thakningai leitaduna chara hinduna sikhine pambi sing adusu mahi yankhidabadagi matam khara leiraga malem sidagi tumnaba mangkhine lei sataba pambi sing khaktamak ngaihobadagi ecosystem si mathang kintharakane carbon dioxide chipsin biramba uwa amadi pambi sing leitrabanina tamthiba global warming amana malem se leirangi matagum sahalakane makhal amagi praloini hairagasu adumak yai haijariba sing si nataba atopa kari tholakpa yai so haibiramo